La chanson de Mignon. Ange de poésie, aux vierges blanches et blondes, tu me veux donc quitter et courir par le monde. Toi qui, voyant passer du seuil de la maison les nuages du soir sur le rouge horizon, contente d'admirer les beaux reflets de cuivre, ne t'es jamais surprise à les désirer suivre. Toi, même au ciel d'été, par le jour le plus bleu, frileuse cendrillon, tapis au coin du feu, quel grand désir te prend, ô ma folle hirondelle, d'abandonner le nid et de déployer l'aile. Ah, restons tous les deux près du foyer assis, restons, je te ferai, petite, des récits, des contes merveilleux à tenir ton oreille, ouverte avec ton œil tout le temps de la veille. Le vent râle et se plaint comme un agonisant. Le dogue réveillé hurle au bruit du passant. Il fait froid, c'est l'hiver. La grêle à grand bruit fouette les chaos palpitants. La roque girouette comme un hibou criaille au bord du toit pointu. Où veux-tu donc aller? Oh mon maître, sais-tu la chanson que Mignon chante à Willem dans Goethe? Ne la connais-tu pas? La terre du poète, la terre du soleil où le citron mûrit, où l'orange au ton d'or dans les feuilles sourit. C'est là, maître, c'est là qu'il faut mourir et vivre. C'est là qu'il faut aller. C'est là qu'il faut me suivre. Restons, enfants, restons. Ce beau ciel toujours bleu, cette terre sombre et ce soleil de feu brûlerait ta peau blanche et ta chair diaphane. La pâle violette au vent d'été se fane. Il lui faut l'arroser, le gazon épais, l'ombre de quelques saules au bord d'un ruisseau frais. C'est une fleur du Nord, et telle est sa nature. Fille du Nord comme elle, ô frêle créature, que ferais-tu là-bas sur le sol étranger? Ah, la patrie est belle et l'on père a changé. Crois-moi, garde ton rêve. Italie, Italie, si riche et si dorée. Oh, comme ils t'ont sali. Les pieds des nations battus tes chemins, leur contact a limé tes vieux angles romains. Les faux dilettantis s'érigeant en artistes, les riches ennuyés et les rimeurs touristes. Les petits Lord Byron font de toutes parts sur ton cadavre à terre, ô mère des Césars. Ils s'en vont mesurant la colonne et l'arcade. L'un se pâme au rocher et l'autre à la cascade. Ce sont, à chaque pas, des admirations, des yeux levés en l'air et des contorsions. Au moindre bloc informe et dévoré de mousse, au moindre pan de mur où le lentisque pousse, on pleure d'aise, on tombe en des ravissements, à faire de pitié rire les monuments. L'un avec son lorgnon, collant le nez aux fresques, tâche de trouver beau des données gigantesques. Ô pauvre Michel-Ange, et cherchant son cahier pour savoir si c'est là qu'il doit s'extasier. L'autre, plus amateur de ruines antiques, ne rêve que fronton, corniche et portique. Baise chaque pavé de la Via Lata, ne croit qu'en Jupiter et jure par Vesta. De mots italiens fardant leur rime blême, soucis vont arrangeant leur voyage en poème. Et sur de grands tableaux font de petits sonnets. Artistes et dandys, roturiers, baronnets, chacun te tire aux dents, belle Italie antique, afin de remporter un pan de ta tunique. Restons, car au retour on court risque souvent de ne retrouver plus son vieux père vivant. Et votre chien vous mord, ne sachant plus connaître, dans l'étranger bruni celui qui fut son maître. Les cœurs qui vous étaient ouverts se sont fermés, d'autres en ont la clé, et dans vos mieux aimés, il ne reste de vous qu'un vain nom qui s'efface. Lorsque vous revenez, vous n'avez plus de place. Le monde où vous viviez s'est arrangé sans vous, et l'on a divisé votre part entre tous.
Vous êtes comme un mort qu'on croit au cimetière et qui, rompant un soir le linceul et la bière, retourne à sa maison, croyant trouver encore sa femme tout en pleurs et son coffre plein d'or. Mais sa femme a déjà comblé la place vide, et son or est aux mains d'un héritier avide. Ses amis sont changés, en sorte que le mort, voyant qu'il a mal fait et qu'il est dans son tort, ne demandera plus qu'à rentrer sous la terre pour dormir sans réveil dans son lit solitaire. C'est le monde. Le cœur de l'homme est plein d'oubli. C'est une eau qui remue et ne garde aucun pli. L'herbe pousse moins vite aux pierres de la tombe qu'un autre amour dans l'âme, et la larme qui tombe n'est pas séchée encore, que la bouche sourit et qu'aux pages du cœur un autre nom s'écrit. Restons pour être aimés et pour qu'on se souvienne que nous sommes au monde. Il n'est amour qui tienne contre une longue absence. Oh, malheur aux absents. Les absents sont des morts et, comme eux, impuissants. Dès qu'aux yeux bien-aimés, votre vue est ravie, rien ne reste de vous qui prouve votre vie. Dès que l'on n'entend plus le son de votre voix, que l'on ne peut sentir le toucher de vos doigts, vous êtes mort. Vos traits se troublent et s'effacent au fond de la mémoire, et d'autres les remplacent. Pour qu'on lui soit fidèle, il faut que le ramier ne quitte pas le nid et vive au colombier. Restons au colombier. Après tout, notre France vaut bien ton Italie, et, comme dans Florence, Rome, Naples ou Venise, on peut trouver ici de beaux palais à voir et des tableaux aussi. Nous avons des donjons, de vieilles cathédrales, aussi hauts que Saint-Pierre élevant leur spirale. Notre-Dame tendant ses deux grands bras en croix. Saint-Séverin dardant sa flèche entre les toits. Et la Sainte-Chapelle au minaret mauresque. Et Saint-Jacques hurlant sous ses monstres grotesques. Nous avons de grands bois et des oiseaux chanteurs, des fleurs embaumant l'air de divines senteurs, des ruisseaux babillards dans de belles prairies, et l'on peut suivre en paix ces chères rêveries. Nous avons, nous aussi, des fruits blancs comme miel, des archipels d'argent au flot de notre ciel, et ce qui ne se trouve en aucun lieu du monde, ce qui vaut mieux que tout aux belles vagabondes, le foyer domestique, ineffable en douceur, avec la mère au coin et les petites sœurs, et le chat familier qui se joue et se roule. Et, pour rater le temps, quand goutte à goutte il croule, quelque ancien ami causant de vers et d'art, qui viennent de bonne heure, et ne s'en vont que tard.